No, seda, et Eestimaa on suuri jõudnud küll ainult ja kohe, sest jala isios on tehtud. Särgi peab kuju kohtana otsida. Vahetus särgi mulle. Kaasa! Kaasa! Vaata, mis vett ka välja tuleb. No, siin peale jala isios. Kõrad nii kõrst pesu pesu. Nii, oleme. Ma olen aga teisi särgi ja tööle vedasi ja rahvas on sääs. Nii, jaad või täna läbi. Ma näete väga kuivu kohta üle teise särgi, nii vaatan, kes siit mõige välja. Jala rahvas on sääs ja kerge sörk peale natuke kõhtu maha. Oh, ära, saab kõtti. Ma ei mitte nii palju esimesest, aga ega siiski midagi siit ikkagi tuli. Ja tead selline on trenn südas uuel Eestimaa, nii et kes on võib-olla kahemuse, kas tulla trenni või mitte tulla. Siis ma arvan, et te saite vastuse ilustusele ja küsimusele tänasele selle videoga. Ilustus uuel jätkida.